Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, semua lagi di channel ini. Oke, gimana nih kabarnya? Buat teman-teman yang nonton video ini seperti biasanya tak bosan-bosannya, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat dan selalu berbahagia. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul Ngakak Cara Lucu Malaysia Tandingi Bangsa dan Bahasa Indonesia. Seperti apa videonya? Silakan teman-teman simak dari awal sampai akhir biar paham sebelum kita berkomentar. Kalau kita amati para profesor Melayu Malaysia yang menamakan dirinya pejuang bahasa Melayu, banyak sekali yang nenek moyangnya berasal dari Indonesia. Misalnya saja Awang Sarian yang jelas keturunan Jawa, atau Rais Yatim yang jelas orang Minang. Mereka bukanlah berasal dari suku Melayu, tapi sok paling Melayu. Sama seperti puluhan profesor Melayu Malaysia yang lain, mereka menganggap Nusantara ini sebagai alam Melayu. Indonesia ini adalah alam Melayu. Kita berusaha memahami kenapa halusinasi seperti itu terjadi. Kenapa kaum Melayu Malaysia sangat terobsesi memiliki Nusantara yang luas, walau sebatas dalam ilusi atau dongeng? Jawabannya, mungkin karena nenek moyang mereka kebanyakan memang datang dari suku-suku di wilayah Indonesia. Nah, nenek moyang mereka itu datang ke semenanjung Malaysia sebelum Indonesia merdeka. Ada yang berasal dari suku Jawa, Minang, Aceh, Batak, Banjar, Bugis, dan masih banyak yang lain. Itu sebabnya, mereka merasa menjadi pemilik Nusantara pula. Mereka selalu terbayang-bayang kehebatan Nusantara di zaman dulu. Saking sukanya bernostalgia, kaum Melayu Malaysia lupa bahwa Indonesia sudah merdeka. Mereka mudah lupa karena memang tidak mengalami proses berdirinya Indonesia, proses revolusi Indonesia. Mereka tahu ada Sumpah Pemuda, ada bahasa Indonesia, tapi karena ingin menikmati nostalgia, mereka berusaha mengabaikan hal itu. Itulah sindrom aneh Melayu Malaysia keturunan Indonesia. Penyebab yang lain adalah konsep bangsa Melayu Malaysia sendiri yang aneh. Konsep bangsa Melayu muncul karena mereka tidak mau atau gagal membentuk bangsa Malaysia. Mereka lebih bangga disebut bangsa Melayu ketimbang bangsa Malaysia. Orang bukan dari suku Melayu pun disebut Melayu asal beragama Islam. Tentu saja, bagi orang Indonesia, mereka sebenarnya adalah Melayu palsu. Awang Sarian yang jelas orang Jawa misalnya, kok sok paling Melayu, dan pakai tanda. Pakai tanda. Tentu saja, perilaku Awang Sarian jadi bahan tertawaan orang Gunung Kidul, Boyolali, atau Ponorogo. Orang Ngawi pun akan ngakak sambil guling-guling melihat perilaku Awang Sarian. Halusinasi kaum Melayu Malaysia itu semakin menjadi-jadi, karena mereka kemudian memperluas konsep bangsa Melayu Malaysia yang aneh itu ke Nusantara. Hal ini dilakukan lewat dongeng ala Melayu buatan mereka. Dengan konsep ala Melayu ini, kaum Melayu Malaysia semakin merasa ikut memiliki Nusantara. Miliki Indonesia gitu. Konsep alam Melayu amat dibangga-banggakan kaum Melayu Malaysia karena amat berguna untuk menaikkan harkat martabat Melayu Malaysia walau hanya dalam ilusi. Dalam bahasa sehari-hari, konsep alam Melayu ini sering dimunculkan dengan slogan serumpan-serumpun. Banyak sekali manfaat konsep alam Melayu bagi kaum Melayu Malaysia. Di antaranya, kaum Melayu Malaysia merasa jadi bangsa besar dan hebat yang bisa menandingi kaum Cina dan India di negaranya. Kaum Melayu Malaysia pun merasa bisa menandingi kebesaran bangsa Indonesia. Karena, bagi kaum Melayu Malaysia, Indonesia hanyalah bagian dari alam Melayu. Lewat konsep alam Melayu ini, kaum Melayu Malaysia juga bisa menutupi aib bahwa sesungguhnya mereka dulu adalah pengkhianat Nusantara. Ketika Indonesia berjuang mengusir penjajah,
kaum Melayu Malaysia dan Raja-Raja Melayu Malaysia malah memuja penjajah. Pengkhianatan ini amat menyakitkan bagi bangsa Indonesia hingga sekarang. Dengan konsep alam Melayu pula, kaum Melayu Malaysia merasa bahwa bahasa Melayu memiliki penutur hingga ratusan juta. Nah, setelah bahasa Indonesia masuk UNESCO, kaum Melayu Malaysia tentu pening. Mungkin mereka mulai sadar bahwa kehebatan bahasa Melayu hanyalah dongeng. Karena yang hebat adalah bahasa Indonesia. Mungkin kaum Melayu akan sadar pula bahwa bangsa Melayu yang hebat juga hanya ilusi atau kisah masa lalu. Realitasnya sekarang adalah bangsa Indonesia yang besar dan hebat. Kaum Melayu yang pintar mungkin akan segera menyadari bahwa selama ini mereka telah dibodohi oleh profesor mereka sendiri. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas konsep alam Melayu. Konsep alam Melayu yang dibanggakan kaum Melayu Malaysia sebenarnya hanya menjiplak konsep Austronesia. Jadi konsep Austronesia diganti namanya menjadi alam Melayu. Tapi konsep ini kemudian dikembangkan kemana-mana dan terkesan hanya untuk kepentingan propaganda kaum Melayu Malaysia. Lihat pula kaum Melayu Malaysia sulit mencari identitas sehingga harus menarik-narik sejarah dan budaya dari wilayah di luar Malaysia. Yuk kita simak video berikut ini. Bahawa alam Melayu yang dimaksudkan bukanlah Melayu yang kita tahu di negara kita hari ini. Tapi alam Melayu merupakan satu kawasan persempadanan yang besar yang mana ada berbagai kerajaan di dalamnya seperti mana yang kita tunjukkan tadi. Kita pergi kepada definisi yang pertama oleh Profesor Emeritus Datuk Dr. Datuk Dr. Nik Hassan Suhaimi yang menyatakan alam Melayu meliputi kawasan Madagaskar, ke Tanah Melayu, Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Kepulauan Pasifik. Australia juga Melayu, gila. Alam Melayu tu daripada Tanah Melayu sampai ke Taiwan. Itu menurut Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik. Kalau kita tengok pada peta ni nampak dia punya keluasan kawasan tu daripada sini sampai sini. Semua ini adalah alam Melayu. Alam Melayu. Menurut Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik. Faktor geografi ya. Faktor geografi. Kita tengok ada tak ahli akademik yang lain ataupun tokoh-tokoh yang lain berkongsikan definisi beliau? Ada. Kita lihat. Menurut Abdul Hadi Haji Hassan, merupakan salah seorang ahli akademik, dia kata alam Melayu merupakan satu lingkungan geografi yang luas, meliputi kepulauan Melayu sehingga ke selatan Thailand. Itu Abdul Hadi kata. Kemudian kita tengok, ada tak lagi untuk geografi? Ada. Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Pendeta Dr. Ismail Husin juga berkongsikan kita definisi bahawa dunia Melayu meliputi selatan Vietnam, Kemboja, selatan Myanmar, segenting Kra, Malaysia, Indonesia, Brunei dan Filipina. Masyhur. Yang terkenal. Yang terkenal, yang mesti diketahui. Kerana mereka ni merupakan pemain-pemain yang besar di dalam persejarahan alam Melayu secara tinggalannya. Jadi pada akhir segmen ini kita mengharapkan bahawa murid di atas talian dan murid yang sedang menonton di rumah boleh memerihalkan kerajaan alam Melayu yang masyhur. Baik, kita mulakan dengan kerajaan yang pertama. Kalau kita lihat pada garis masa tadi, Funan antara yang paling awal, yang paling panjang hayat dia. Jadi Funan ni di mana? Kita tengok. Kerajaan Funan berpusat di Vayadaputra. Diasaskan oleh Brahmin bernama Kaudinya. Kemudian beliau berkahwin dengan Soma, pemerintah wanita di Sungai Mekong dan membentuk kerajaan Funan. Ini di sekitar Vietnam. Tetapi dia punya kerajaan sampai ke selatan Myanmar dan Segenting Kra. Segenting Kra tu kat mana? Segenting Kra tu tu yang halus atas sikit daripada Malaysia dah sampai ke Thailand tu. Tu Segenting Kra. Okey. Champa. Ini adalah kerajaan Champa. Kerajaan Champa kita tengok berpusat di Indrapura. Sekali lagi macam selalu dengar. Tadi Vidayapura, ni Indrapura. Ini yang dikatakan persamaan dari aspek bahasa dan budaya. Kita lihat. Diasaskan oleh Chulen pada 192 Masihi, sering berhadapan dengan serangan Dai Viet. Chulen berjaya membebaskan Champa dari pengaruh Cina. So, kawasan Champa ini tadi asalnya dikuasai oleh dinasti Cina.
ada Sriwijaya. Kesannya Sriwijaya menguasai jalan laut antarabangsa iaitu Selat Melaka. Kita sebelum ni kita tahu Selat Melaka dikuasai oleh Melaka. Tak, itu dah kemudian. Sebelum itu Sriwijaya kuasai. Jadi Selat Melaka ni milik Sriwijaya ketika itu. Selat Melaka dan Selat Sunda menjadikan Sriwijaya kuasa perdagangan utama di alam Melayu. Kalau kita tengok kerajaan yang sebelum dia tadi menguasai laluan darat untuk sampai ke sebelah sini kerana kena lalu segenting kera tu, tapi untuk laluan lautnya, laluan airnya Sriwijaya yang kuasai Selat Melaka. Ia juga menjadi pusat pengajian agama Buddha. Itu sebab kalau kita tengok di Indonesia ini masih ada banyaknya candi. Betul. Candi-candi dan sebagainya. Okey, merosot apabila diserang oleh tentera Chola dari selatan India pada tahun 1025. Dari Chola India. Kalau boleh buka lah Google Map tu, tengok Indonesia dengan India tu. Jauh tu, tapi dia datang dan takluk. Kita masih ada kerajaan Majapahit. Ada kerajaan Majapahit berpusat di kota Trowulan, diasaskan oleh Raden Wijaya dengan bantuan tentera Mongol pada tahun 1294. Nampak tak? Dah mula sebut Mongol. Mongol bukan dalam alam Melayu, tapi ada kaitan dengan kerajaan alam Melayu. Masyhur bermula dengan pelantikan Patih Gajah Mada. Selalu kita dengar Patih Gajah Mada sebagai Perdana Menteri oleh pemerintah Tribuana Tunggadewi. Beliau berjaya mengembalikan keamanan dan keselamatan Majapahit. Jadi beliau mula meluaskan kuasa ke timur Pulau Jawa, pesisir timur Sumatera, utara Sulawesi dan Kepulauan Maluku menjadi pusat perdagangan pada abad ke-14. Dan sudah pasti kemerosotannya apabila kematian Patih Gajah Mada. Begitulah guys kerajaan-kerajaan yang katanya berada di alam Melayu. Kalau ingin netral, sebetulnya tinggal mengatakan atau memberikan judul kerajaan-kerajaan di Asia Tenggara, bukan di alam Melayu. Sebab kerajaan Majapahit misalnya, tak ada kaitannya dengan budaya dan bahasa Melayu. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi. Oke teman-teman, ya demikian satu ulasan dari Trend Publika. Dan kalau kita melihat video ini lebih mengulas pada andalan Malaysia, yaitu konsep Melayu. Di mana konsep Melayu ini yang selalu digaungkan Malaysia dengan tujuan agar Malaysia itu diyakini sebagai pusat peradaban Melayu di Asia Tenggara. Dan keuntungan bagi Malaysia, yaitu Malaysia bisa mengklaim semua yang ada di lingkup alam Melayu menurut konsep alam Melayu Malaysia, termasuk Indonesia dan lain-lain. Oke teman-teman, ya demikian satu buah video. Dan menurut teman-teman gimana? Setuju nggak dengan slogan alam Melayu Malaysia? Silahkan tuliskan komentar dan jangan lupa like and subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.